أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में Geçen hutbemde Hz. Osman radıyallahu anh'un şehadeti ve isyancılardan bahsettiydim. Bu konuda Hz. Ali'nin çabaları neydi ondan da bahsettim. Ayrıca şimdi daha sonra Hz. Ali'nin olaylarından bahsedeceğim. Bu konuda çok önemli bir konuya dikkatimizi çekerek Hz. Müslih Mevud radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Sizler dahi eshablara benziyorsunuz. Onun için ben istiyorum ki tarihten beyan edeyim ki nasıl Müslümanlar berbat oldular ve hangi sebepler onların helaketine vesile oldular. Onun için siz uyanın ve aranıza yeni gelenler için eğitimlerini yapın. İyi bir şekilde eğitim terbiye edilmeli. Hazreti Osman zamanında kopan fitne eshablardan kopmadık. Eshablardan kopanlar diyenler var ya onlar aldandılar. Şüphe yoktur ki Hazreti Ali'ye mukabil birçok eshab vardı ve Muaviye'ye mukabil dahi. Ancak ben diyorum ki bu fitneyi uyandıran eshablar değildiler. Öyle kimseler idi ki daha sonra geldiler. Ve onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetine nail olamadılar ve kendisinin yanında oturmadılar. Onun için ben sizlere şu yöne dikkatinizi çekmek istiyorum. Fitneden kurtulmanın yolunu size söylüyorum. Çoklukla Kadiyan'daydı o zaman. Çoklukla Kadiyan'a gelin ve sık sık gelin ki sizin imanınız taze kalsın ve Allah korkunuz daha da çoğalsın. Merkez ile alakanız kalsın ve hilafet ile dahi alakanız kalsın. Bu olursa iyi terbiyeniz olacak. Bugünlerde Emirül Müminin diyor ki bugünlerde Allah-u Teala bize emtiye vermiştir bu nimet ve bütün dünyada programlar dinletiliyor, seyrettiriliyor, gösteriliyor. Onun için terbiye için gereklidir. Kendiniz dahi mutala edin. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarınızda ayrıca emtiye ile de alakanız olsun. Ayrıca özellikle cuma hutbelerimi mutlaka emtiye üzerinden dinleyiniz. Böylece merkeziniz ile alakanız kurulacak ve halife ile alakanız daha da iyileşecek, kuvvetlenecek. Cemel Savaşı'nın olayları hakkında rivayet vardır.
Cemel Savaşı Hazreti Ali ve Hazreti Ayşe arasında 26 Hicri senesinde oldu. 36 Hicri senesinde oldu. 26 değil 36 Hicri de bu savaş oldu. Hazreti Ayşe radıyallahu anha ile Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir dahi vardı. Hazreti Ayşe meydan savaş sahasında bir deve üzerindeydi. Onun için buna deve savaşı yahut Cemel savaşı deniliyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anha hac ferizesini eda etmek için Mekke'de bulunuyordu. Oradaydı daha. Hazreti Osman'ın şehadetinden haber aldı. Umre'nin eda edilmesinden sonra Medine doğru yola çıktı. Yolda Serf adlı yerde Ubeyd bin Ebu Salma kendisine haber verdi. Hazreti Osman şehit edilmiştir. Ve Hazreti Ali halife seçilmiştir. Ve Medine Münevvere'de hangame vardır. Hazreti Ayşe oradan Mekke'ye geri döndü. Hazreti Osman'ın öcünü almak için ve fitneyi uyandırmak için insanları topladı. Hazreti Ayşe, Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir bin Avvam bunların liderliğinde radıyallahu anhum oradan birçok kimse toplandılar. Ve bu kafile oradan Basra'ya doğru yola çıktı. Hazreti Ali dahi Basra'ya doğru yol tuttu. Bunu görerek ki bu kafile oraya gidiyor diye. Basra'ya varınca Hazreti Ayşe radıyallahu anha şehir ahalisine kendisine katılmak için davet verdi. Şehrin büyük bir kısmı Hazreti Ayşe ile birleşti. Fakat bir cemaat Hazreti Ali'nin tayin ettiği Basra'nın amili Osman bin Huneyf'in eli üzerinde biat ettiler. Bu arada her iki cemaat arasında savaşlar oldu. Küçük küçük. Hazreti Ali, Hazreti Ayşe'nin ordusuna yakın konakladılar. Bunlar ulaştılar ve orada konakladılar. Her iki taraftan barış için çaba sarf edildi. Ve işe de yahi yaradı. Fakat geceleyin iki taife Hazreti Osman'ın öldürülmesine vardı. Hazreti Ali'nin bir ordusunda dahi onun bir kısmı vardı. Hazreti Ayşe'nin ordusuna saldırdılar. Böylece savaş başladı. Hazreti Ayşe deve üzerindeydi. Can verenler onun tutuyorlardı. Ve savaş devam ediyordu. Hazreti Ali baktı ki bu burada varken bu deve savaş bitmeyecek. Onun için emretti ki bunu öldürün. Adamın birisi kılıç vurdu onun ayağına ve o da oturdu. Hazreti Ali'nin ordusu dört taraftan onu sardı. Hazreti Ayşe'nin düşmesi üzerine, Cemel'in düşmesi üzerine onlar daldılar. Ondan sonra Hazreti Ali ilan ettirdi. Savaş kılıç silah bırakan, evine giren ve birisini takip etmeyiniz. Birisinin malı ganimet malı olarak ele anılmasın. Hazreti Ali'nin ordusu buna bağlı kaldılar bu emire. Hazreti Zübeyir bin Avvam ve Hazreti Talha bu savaşta şehit oldular. İbn-i Asir'in tarihinden alınmıştır bu kısım. Özet. İkinci halife radıyallahu anh şöyle diyor. Bu konuda onların bir cemaati Hazreti Osman'ın öldürülmesine ortak idiler. Hazreti Ayşe'yi şuna amade ettiler. Hazreti Osman'ın kanını öcünü almak için cihadı ilan etsin. Onlar ilan ettiler ve ashabları kendi yardım için çağırdılar. Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir dahi onlarla birleştiler ve onun neticesinde Hazreti Ali ve Hazreti Ayşe
Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir'in ordusunun arasında savaş oldu. Hazreti Talha ve Zübeyir Hazreti Ayşe'nin ordusundaydılar ve Hazreti Ali ve Hazreti Ayşe'nin ordusu arasında savaş oldu. Buna Cengi Cemel Savaşı denilir. Bunun başında Hazreti Zübeyir Hazreti Ali'nin diliyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir gaybi haberini dinleyerek ayrıldı ve yemin etti. Hazreti Ali ile savaşmayacak ve kabul etti ki kendi içtihatında hata yapmıştır. Diğer taraftan Hazreti Talha dahi vefatından önce Hazreti Ali'ye biat ettiğini kabul etti. Daha önce de zikri geçmiştir. Çünkü rivayetlerde vardır ki çırpınıyordu yaralardan dolayı. Adamın birisi oradan geçti. Sordu hangi taifedensin? O da dedi ki Hazreti Ali'nin taifesinden. O kendi elini onun eline vererek dedi ki senin elin Ali'nin elidir ve ben senin elin üzerinde tekrar biat ediyorum Hazreti Ali'ye. Diğer eshabların ihtilafları konusunda karar verildi. Fakat Hazreti Muaviye'nin ihtilafı baki kaldı. Sonunda Siffin Savaşı oldu. İkinci halife radıyallahu anh daha fazla şöyle diyor. Hazreti Osman'ın katillerin taifeleri değişik yönlere dağıldılar ve kendilerini suçlardan kurtulmak için diğerleri suçluyorlardı. Onlar öğrendiler ki Hazreti Ali Müslümanlardan biat almıştır. Onlar kendisine suçlama için fırsat buldular ve bu doğru idi ki kendisinin etrafında Hazreti Osman'ın katilleri arasından bazı kimseler vardı. Onun için onlar suçlamanın iyi bir fırsatını ele geçirdiler. Onlardan birisi bir cemaat Mekke'ye doğru gittiydi. O Hazreti Ayşe'ye amade etti. Hazreti Osman'ın kanının öcünü almak için cihadı ilan etsin. Onlar ilan etti buna ve ashabları kendi yardımı için çağırdı. Hazreti Talha ve Zübeyir Hazreti Ali'nin biati şu şartla yaptıydılar. Hazreti Osman'ın katillerinden çabuk öc alacak. Onlar çabukun anlamı şöyle anlarlar ki Hazreti'nin yanında bu anlam maslahata doğru yanlış idi. Hazreti Ali diyordu ki bütün eyaletlerde biz barış sağlayalım ve ondan sonra Hazreti Osman'ın katillerini öldürelim. Çünkü ilk olarak İslamiyet'i koruma gereklidir. Katiller konusunda gecikmekle bir fark etmez. Fark olmayacaktır. Onun için şu ya bu ile katillerin tayinleri arasında dahi ihtilaf vardı. Bazı kimseler yüzlerini buruşturarak Hazreti Ali'ye gittiler. Ve İslamiyet'e tefrika ya gösteriyorlardı. Hazreti Ali onlar için taban şüphe etmiyordu ki bunlar fesadını uyandıranlardır. Diğer taraftan bazı kimseler onları üzerinde şüphe ediyordu. Hazreti Ali şüphe etmiyordu. Fakat bazı kimseler şüphe ediyordu. Bu ihtilaf yüzünden Talha ve Zübeyir anladılar ki Hazreti Ali kendi verdiği sözünden dönmüştür. Onlar bu şartla biat ettiydiler. O şart Hazreti Ali'nin tamamlamamıştı Hazreti Ali. Onun için şer'en kendilerini biatten azat biliyorlardı. Hazreti Ayşe'nin ilanı onlara ulaştı. Onlarla birleştiler. Ve hepsi bilerek Basra'ya doğru gittiler. Basra'da vali kendisiyle mülaki olmaktan mani oldu. Fakat insanlar öğrendiler ki Talha ve Zübeyir yalnız ikrah ile mecburen şu şartla mukayyet olarak Hazreti Ali'nin biatine girdiler. O zaman insanların çoğu kendisine birleştiler. Hazreti Ali bu ordudan haber aldı. Kendisi dahi bir ordu hazırladı. Ve Basra'ya doğru yürüdü. Basra'ya ulaşınca adamın birisini Hazreti Ayşe ve Hazreti Talha ve Zübeyir'e doğru gönderdi. Hazreti Ayşe'nin huzuruna gitti adamın birisi ve dedi ki sizin iradeniz nedir? Cevap verdi ki bizim irademiz yalnız islahtır. Ondan sonra o Talha ve Zübeyir'i dahi çağırdı. Ve onlara sordu ki siz bu gayeyle mi savaş yapmak istiyorsunuz? Onlar dediler ki evet ıslah için. O cevap verdi ki
eğer menşeiniz ıslah ise onun yolu bu değil sizin benimsediğiniz. Bunun neticesinde fesat olacak. Şu anda ülkenin durumu öyledir ki eğer adamın birisini öldürürseniz binlerce ona yardım etmek için kalkacak. Ve ona size karşı çıkacaklar ve insanlar kalkacaklar yine de. Bu silsile devam edecek. Şudur ki bunun yolu ki önce insanları cihadı da alalım sonra yaramazları öldürelim. Yoksa ceza verelim. Yoksa böyle bir emniyetsizlikte birisine ceza vermek daha da fitne uyandırmak demektir. Önce hükümet kurulsun, ceza verecek. Ondan sonra bunu dinleyerek dediler ki eğer Hz. Ali'nin fikri şudur gelsin. Biz onunla birleşmeye razıyız. O da Hz. Ali'ye haber verdi. Ve her ikisinin temsilcileri birbirleriyle görüştüler ve karar verildi ki savaşmak doğru değil, barış olmalı. Bu haber Sabayileri, Abdullah bin Sabah'ın cemaatine mensup olanlar ve Hz. Osman'ın öldürenlerden idiler. Onlara ulaştı. Onlar çok korktular. Ve gizli gizli onların bir cemaati istişare için toplandı. İstişareden sonra karar verdiler. Müslümanlar arasında barış olmak bizim için zararlı olacak. Çünkü biz Hz. Osman'ın öldürülmenin cezasından kurtulabiliriz. Ne zamana kadar ki Müslümanlar birbirleriyle savaşırlarsa, eğer barış olursa ve emniyet olursa bizim için ceza gereklidir. Hiçbir yerde bir düz duramayız. Onun için ne olursa olsun barışa mani olalım. Bu arada Hz. Ali dahi oraya ulaştı ve kendisinin ulaşmasının ikinci günü o bölgede Hz. Zübeyir ile görüştü. Görüşme esnasında Hz. Ali dedi ki siz benim için bir savaşmak için bir ordu hazırladınız. Fakat Allah katında arz etmek için bir özrünüz dahi var mı? Niye kendi ellerinizle İslamiyet'i berbat etmeye çalışıyorsunuz? Onu hizmet siz çok yaptınız. Canlarınızı vererek. Ben kardeşiniz değil miyim? Niye? Önce birbirlerinizin kanı haram sayılıyordu. Şimdi helal oldu. Eğer yeni bir şey o çıkmış olsaydı o zaman belki bir sebep doğru olabilirdi. Fakat şimdi yeni bir şey söz konusu değil. O zaman niye birbirimizle savaşalım? Bunun üzerine Hz. Talha dedi ki o da Hz. Zübeyir ile birliktedir. Siz Hz. Osman'ı öldürmek için insanları kışkırttınız. Hz. Ali dedi ki ben Hz. Osman'ın öldürenlere lanet okuyorum. Sonra Hz. Ali Hz. Zübeyir'e dedi ki sen hatırlamıyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduydu. Allah adına yemin ediyorum. Sen Ali ile savaşacaksın ve sen zalim olacaksın. Zübeyir'e dedi Hazreti Resulullah. Bunu dinleyerek Zübeyir kendi ordusuna geri döndü. Ve yemin etti ki Hazreti Ali ile asla savaşmayacak. Ve kabul etti ki ictihad konusunda hata yaptı. Bu haber yayıldı ordu arasında. Hepsi teselli buldular ki şimdi savaş olmayacak. Barış olacak. Ancak mufsidler çok korktular. Fesat çıkaranlar. Tabii ki onlar korktular. Gece olunca onlar barışa mani olmak için plan kurdular. Onlardan Ali ile olanlar da Hazreti Ayşe ve Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir'in ordusuna geceleyin saldırdılar. Ve onun ordusunda olanlar diğer orduda olanlar Hazreti Ali'ye saldırdılar geceleyin. Münafıklar ilerleyerek katıldılar Hazreti Ayşe ve Hazreti Ali'nin ordularına. Her ikisi geceleyin birbirlerine saldırdılar. Bunun neticesi şu oldu. Kendileri savaşmadılar. Neticesi şu oldu ki bir gürültü koptu. Ve herkes düşündü ki öteki kendisini ile aldatmıştır. Halbuki asıl bu yalnız Sebailerin bir planı idi. Savaş başladı. Hazreti Ali seslendi.
adamın birisi Hazreti Ayşe'ye haber versin. Belki onun vasıtasıyla bu fitneyi yok etsin. Hazreti Ayşe'nin ordusu devesi ilerletildi. Fakat neticesi daha da kötü oldu. Mufsidler bunu görerek ki bizim planımız ters çıkacak. Hazreti Ayşe'nin devesine ok atmaya başladı. Hazreti Ayşe dedi ki ey insanlar, savaşı bırakın ve Allah ve hesap gününü hatırlayınız. Fakat mufsidler vazgeçmediler ve kendi devesine ok atmaya devam ettiler. Basra ahalisi bununla birlikteydiler. Hazreti Ayşe'nin etrafında olanlar bunu görerek onlar öfkelendiler. Ve Ümmül Mu'minin bu küstahlığını görerek onların öfkesi sona haddi ulaştı. Ve kılıçları çıkararak muhalif orduya saldırdılar. Ve durum şu oldu ki Hazreti Ayşe'nin devesi merkez oldu savaşın. Eshaplar ve bütün cesurlar onun etrafında toplandılar. Ve birden sonra öldürülmeye başladılar. Fakat deveyi bırakmadılar. Hazreti Zübeyir savaşa katılmadı. Ve bir tarafa çıktı. Fakat bir şeki arkadan giderek bir bedbaht kendisi namaz kılıyordu. Onu orada şehit etti. Hazreti Talha tam meydan savaşında bu mufsidlerin eliyle öldürüldü. Savaş hızlanınca bunu görerek savaş bitmeyecek. Hazreti Ayşe'yi oradan ayrılmadıkça bazı kimseler kendi devesinin ayağını kestiler ve böylece savaş sona erdi. Bunu görerek Hazreti Ali'nin çehresi kırmızılaştı. Fakat başka çare dahi yoktu. Savaşması üzerinde maktuller arasında Hazreti Talha'nın naaşı bulundu. Hazreti Ali çok üzüldü. Bütün olaylardan apaçık anlaşılıyor ki bu savaşta eshabların asla bir eli yoktu. Osman'ın katillerinin bir yaramazlığıydı. Hazreti Talha ve Zübeyir Hazreti Ali'nin biatinde vefat ettiler. Çünkü kendi iradelerinden rücu ettiler. Ve Hazreti Ali ile birlikte olmayı kabul ettiler. Fakat bazı yaramazların elinden öldürüldüler. Hazreti Ali onların katillerine lanet okudu. Cemel Savaşı'nın sonunda Hazreti Ali Hazreti Ayşe için bütün binek ve azık hazırlattı. Ve Hazreti Ayşe'yi bırakmak için kendisi geldi. Ve Hazreti Ayşe ile birlikte gitmek isteyenler var ya onları yolcu etti. Hazreti Ayşe yola çıkmak günü Hazreti Ali Hazreti Ayşe'nin yanına geldi. Hazreti Ayşe'nin yanına geldi ve kendisi için orada durdu. Ve bütün insanlar varken Hazreti Ayşe çıktı insanların önünde ve dedi ki ey benim oğullarım, bize eziyet vererek ve aşırı giderek birbirimizi öfkelendirdik. Gelecekte bizim bu ihtilaflarımız yüzünden hiçbir kimse birbirine aşırı gitmesin. Ve Allah adına yemin ediyorum benim ve Hazreti Ali arasında başlangıçtan hiçbir ihtilaf yoktu. Erkek ve onun kayınları arasında genellikle oluyor bazen. Küçük küçük şeyler oluyor. Ve Hazreti Ali benim iyiliklerimin elde edilmesinin sebebidir. Hazreti Ali dedi ki ey insanlar, Hazreti Ayşe doğru bir söz söylemiştir. Benim ve Hazreti Ayşe aramızda yalnız ihtilaf buydu. Hazreti Ayşe dünya ve ahirette sizin Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellem'in zevce-i mutahharesidir. Hazreti Ali Hazreti Ayşe'yi yolcu etmek için kilometrelerce birlikte yürüdü. Ve Hazreti Ali kendi oğullarına emretti ki Hazreti Ayşe ile birlikte gitsinler. Ve bir gün sonra geri gelsinler. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh Taberi'nin referansını okudum ben şimdi. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki Hazreti Talha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra dahi hayat kaldı. Ve Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra Müslümanlar arasında ihtilaf oldu. Ve bir taife dedi ki Hazreti Osman'ı öldürenlerden mutlaka ölçü almalıyız. Bu
taifenin lideri Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir ve Hazreti Ayşe idi. Fakat diğer taife dediler ki Müslümanlarda tefrike vardır. İnsanlar ölüyorlar. Önce Müslümanları birleştirmemiz lazım ki İslamiyet'in yüceliği ve onun kuvveti kurulsun. Daha sonra biz onlardan Hazreti Osman'ı öldürenlerden ölçü alacağız. Bunun lideri Hazreti Ali'ydi. Bu ihtilaf o kadar çoğaldı ki Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir ve Hazreti Ayşe suçladılar ki Ali onlara sığınma vermek istiyor. Hazreti Osman'ı şehit edenlere. Hazreti Ali suçladı. Bunlar kendi kişisel çıkarlarını fazla düşünüyorlar. İslamiyet'in faydasını düşünmüyorlar. Diyorlar ki hemen ölçü alalım. Güya ihtilaf son hadde vardı. Ve daha sonra aralarında savaş oldu. Böyle bir savaş ki bir tarafta Hazreti Ayşe kumandanlık yaptı orduda. Deve binerek savaştırıyordu insanları. Ve Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir dahi ona ortak idiler. Her iki taife arasında savaş vardı. Bir sahabi Hazreti Talha'nın yanına geldi ve ona dedi ki Talha hatırlıyor musun? Filan zamanında ben ve sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meclisindeydik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Talha öyle bir zaman gelecek ki sen başka orduda olacaksın ve Ali başka orduda olacak. Ve Ali haktan yana olacak ve sen hata üzerinde olacaksın. Hazreti Talha bunu dinledi. Gözleri açıldı. Dedi ki evet ben hatırlıyorum. Sonra ordudan çıkarak gitti. Savaşı bırakıp gidiyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü tamamlansın. Bir bedbaht insan Hazreti Ali'nin ordusunun kumandanıydı. Arkadan giderek kendisini hançer vurarak şehit etti. Hazreti Ali kendi yerinde idi. Katil Hazreti Talha'yı öldüren bu düşünceyle ki büyük bir mükafat elime geçecek. Koşarak geldi ve dedi ki ey Emirül Müminin sizin düşmanınızın öldürülmesini size haber veriyorum. Hazreti Ali dedi ki hangi düşman? O dedi ki ey Emirül Müminin ben Talha'yı öldürdüm. Hazreti Ali dedi ki ey şahs ben dahi sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından haber veriyorum. Sen cehenneme konacaksın. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde buyurdu. Talha ve ben oradaydık. Ey Talha sen bir sefere hak ve insaf için küçük düşeceksin ve adamın birisi seni öldürecek fakat Allah-u Teala onu cehenneme koyacak. Siffin Savaşı olduydu. Onun rollerinde yazılıdır. Bu savaş Hazreti Talhi ve Hazreti Emir Muaviye arasında oldu ve 37 Hicri'de oldu. Siffin Şam ve Irak arasında bir yerdir. Hazreti Ali Kufe'den ordu alarak çıktı. Siffin'e vardığı zaman baktı ki Şam ordusu Emir Muaviye'nin liderliğinde önceden orada konaklamıştı. Onların bir cemaati Fırat nehrine kabiz idi. Hazreti Ali dedi ki biz savaşmak için gelmedik. Emir Muaviye ile barış yapmak için geldik. Fakat Emir Muaviye barış için razı olmadı. Şami ordu Hazreti Ali'nin ordusuna mani oldu su almak için Fırat nehrinden. Hazreti Ali emretti savaşalım. Hazreti Ali'nin ordusu yenilgiye uğrattı Şam ordusunu ve Fırat nehrini ele geçirdiler ve Hazreti Ali onlara izin verdi ki burada su alabilirsiniz. Şamlılar su vermiyorlardı fakat kendisi ele geçirdi nehire. Kendisi onlara su almaktan men etmedi, izin verdi. Burada su alabilirsiniz. Emir Muaviye istiyordu ki Hazreti Ali Osman'ın öldürenleri kendisine versin. Bir seferinde savaş çıkacak tehlikesi uyandı. Her iki taraftan araya girdiler. Savaşın başlangıcı 37 Hicri'de oldu. Savaştan önce küçük küçük savaşlar oldu fakat her iki taife korkuyorlardı.
istemiyorlardı savaş. Fakat bütün barış imkanlarını baki bırakmak için şöyle bir karar üzerinde birleştiler ki hürmet günlerinde gelip geçici bir barış yapalım. Fakat bu da başarılı olmadı. Safar ayının başında tekrar savaş ilan edildi. Savaş belli bir müddet o devam etti. Amir Muaviye'nin himmeti cevap verdi. Bu tehlike durumunda Hazreti Amr bin Alas ona fikir verdi. Kur'an-ı Kerim'in nüshaları mızraklar üzerinde yükseltelim. Aynısı yapıldı ve Hazreti Ali'nin de tabi olanlar arasında ihtilaf oldu. Büyük bir savaşa sayı dediler ki Allah'tan bu karar vermek ricası reddedilemez. Hazreti Ali çağırdı orduyu ve savaş durdu. Hazreti Ali'nin ordusunun çoğu Amir Muaviye'nin planını kabul ettiler, fikrini. Dediler ki bir hakem kuralım. İkisi ve iki hakem Kur'an-ı Kerim'in buyruğuna göre bir karara varsınlar. Her iki taraftan birer hakem olsun. Buna tahkim denilir. Tehkim. Her neyse Şamlılar Hazreti Amr bin As'ı seçtiler ve Hazreti Ali Hazreti Abu Musa Aşeri'yi görevlendirdi. Ve imza atıldıktan sonra dağıldılar ordu. İbn-i Asir'in referansıdır bu. İkinci halife radıyallahu anh bu konuda şöyle yazmıştır, beyan etmiştir. Bu savaşta Hazreti Muaviye'nin dostları şöyle bir kurnazlık yaptılar ki Kur'an-ı Kerim'i mızraklar üzerinde taşıdılar ve dediler ki Kur'an ne karar verirse biz onu kabul ediyoruz. Bu gaye için hakemler olmalı her iki taraftan. Bunun üzerine aynı fesatçılar, Hazreti Osman'ın öldürülmesine ortak olanlar, kendisinin şehadetinden sonra kurtulmak için Hazreti Ali'ye birleştiler. Onlar Hazreti Ali'ye baskı yaptılar. Bu doğru söylüyorlar. Karar için hakem kurun. Hazreti Ali çok inkar etti. Fakat onlar ve bazı zayıf kimseler aldandılar onlar. Hazreti Ali'yi mecbur ettiler ki siz hakemi tayin edin. Hazreti Muaviye tarafından Hazreti Amr bin Alas ve Hazreti Ali tarafından Hazreti Ebu Musa Aşeri hakem olarak görevlendirildiler. Bu tehkim aslında Osman'ın öldürülmesinde vardı. Bu ve şart şuydu ki Kur'an-ı Kerim'e göre karar verilecek. Hazreti Osman'ı öldürmek bu olayı konusunda karar verilecek ve bu gaye için onlar görevlendirildiydiler. İstiyorlardı ki Kur'an-ı Kerim'e göre katilleri ceza vermek için karar verilecek. Fakat Amr bin Alas, Abu Musa Aşeri her ikisi istişare ettiler ve karar verdiler. İyidir ki her ikisini azl edelim. Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye'yi onun amaretinden azl edelim. Tehkim şu gaye için idi ki Hazreti Osman'ın öldürülmesi olayı konusunda karar versinler. Fakat burada her ikisi karar verdiler ki her ikisini önce azl edelim. Daha sonra başka bir şey söyleyeceğiz. Çünkü bütün Müslümanlar her ikisi yüzünden musibete giriyorlar. Her ikisinin fikri böyleydi. Ve daha sonra hür bir şekilde Müslümanların karar vermesine izin verelim ki kimi isterlerse halife seçsinler. Halbuki bu görev için onlar değil idiler. Bu hataydı. Hakemlerin düşünmeye başladıkları konu. Bu konu için onlar görevlendirilmemişlerdi. Fakat her neyse her ikisi ilan ettiler. Bir toplantı yaptılar. Ve Hazreti Amr bin Alas'da bu Musa Aşeri dedi ki önce siz kararınızı ilan edin. Daha sonra ben ilan edeceğim. Hazreti Ebu Musa Aşeri ilan etti. Hazreti Ali hilafetten azl ediyor. Ondan sonra Hazreti Amr bin Alas ayağa kalktı ve dedi ki Ebu Musa Hazreti Ali'yi azl etmiştir. Ben de hemfikirim ve Hazreti Ali hilafetten azl ediyorum. Fakat Muaviye'yi ben azl etmiyorum. Onun amaretine
bırakıyorum görevinde. Kendisi çok iyi bir zat idi. Amr bin al-As, fakat o vakit Hazreti Müslim diyor ki ben şu tartışmaya girmiyorum ki bu karar niye verdi. Her neyse onlar iyiliğe rağmen şu ya bu şekilde insanların sözüne mi aldandılar yahut ne oldu? Bu ayrı bir konudur. Onun için bu tartışmaya girmiyorum. Fakat her neyse kararı yanlış idi. Bu karar üzerine Hz. Muaviye'nin dostları demeye başladılar ki hakim olanlar Ali yerinde Muaviye'nin lehinde karar verdiler. Ve bu doğrudur. Fakat Hz. Ali bunu kabul etmedi. Ve dediler ki hakem bu gaye için görevlendirilmediler. Ve onların bu kararı Kur'an-ı Kerim'in bu ayetine dahi dayalı değil. Onun için Hz. Ali'nin münafık dostları hakem için söyleyenler gürültü yaptılar ve dediler ki hakem niye yapıldı? Dini konularda asla hakem olamaz. Hz. Ali dedi ki ilk olarak bu anlaşma da vardı ki onların kararı Kur'an'a göre olacak. Onlar ona uymadılar. Kur'an'a göre karar verilmedi. İkincisi hakem sizin ısrarınız yüzünden biz onları görevlendirdik. Şimdi diyorsunuz ki ben niye hakemi görevlendirdim? Dediler ki biz hata yaptık. Size her ne dediysek bizim hatamız idi. Fakat soru şudur ki siz niye onu kabul ettiniz? Bunun anlamı şudur ki isyancılar, münafıklar dediler ki biz dahi günahkar olduk ve siz dahi günahkar, biz eşit olduk. Biz dahi hata yaptık ve siz dahi hata yaptınız. Biz şimdi kendi hatanızdan tövbe ettik. Uygundur ki siz de tövbe edin ve kabul edin ki siz her ne yaptıysanız caiz olmayan bir iş yaptınız. Gayesi şuydu ki Hz. Ali inkar ederse şunu diyerek biatinden çıkabilirler ki bunlar İslamiyet'e aykırı bir iş yaptılar. Onun için kendi biatinde biz kalamayız. Eğer kendi hatalarını kabul ederlerse kendi hatasını kabul ederse ve derse ki ben tövbe edersem yine onun hilafeti batıl olacak. Çünkü her kim o kadar büyük günah işlerse o halife olamaz. Hz. Ali bunları dinleyince dedi ki ben hata yapmadım. Ben hakim başka bir konu için seçtiydim. Orada birisini hakim yapmak İslam şeriatine göre caizdir. Sonra ben hakim yaparken şart koştuydum ki her ne karar verirse eğer Kur'an ve hadise uygun olursa o zaman onu kabul edeceğim, yoksa değil. Ben onu asla kabul etmeyeceğim. Onlar şu şartı gözlerinde bulundurmadılar ve verdikleri karar da o konu için değil. Onun için benim için onların kararı hüccet değildir. Fakat Hz. Ali'nin bu özrünü kabul etmediler ve biyetten ayrıldılar. Ve havaric olarak isimlendirildiler. Ve yeni bir din uydurlar ki vacibul itaat halife kimse yoktur. Müslümanların çoğunun kararına göre amel edilecek. Çünkü belli bir zatı vacibul itaat emir kabul etmek la hukma illa lillah'a aykırıdır. İnil hukmu illa lillah. Cengi Nehrivan 38 Hicri'de oldu. Nehrivan Bağdat ve Vasıta arasındadır. Burada Hz. Ali ve Havaric arasında savaş oldu. İbn-i Esir'in tarihinde şöyle yazılıdır. Cengi Siffin'in karar verilmesi için Hz. Ali tarafından Hz. Ebu Musa Aşeri ve Emir Muaviye tarafından Hz. Amr bin al-As hakem olarak görevlendirildiler. Tarihte bu olayı tehkim denilir. Tehkim konusunda Hz. Ali'nin bir ordusundan bir taife ihtilaf ettiler ve isyan ederek ayrıldılar ve havaric olarak isimlendirildiler. O havariciler tehkimin günah olduğunu diyerek Hz. Ali dediler ki tövbe et ve hilafetten ayrıl dediler. Kendisi inkar etti. Hz. Ali Emir Muaviye niye kabul etti daha önce bildirilmiştir.
Hazreti Ali Mir Muaviye aleyhinde tekrar Suriye'ye doğru gitmek istiyordu. Havariciler fesada girdiler. Abdullah bin Vahhab'ı imam yaptılar. Ve Kufa'dan Nehrivan'a doğru gittiler. Havariciler Basra'da dahi bir insanları topladılar. Daha sonra Nehrivan'da Abdullah bin Vahhab'ın ordusuyla birleşti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir dostu Abdullah bin Habab Hazreti Ali'nin yardım ettiği için öldürdü ve onun karısının karnını yardılar. Hamile karını ve 3 kadını dahi öldürdüler. Hazreti Ali'ye bu durum kendisine ulaştı. Kendisi araştırmak için Haris bin Murra'yı gönderdi. Onların yanına gitti. Sefir olarak hariciler, onları dahi hariciler öldürdüler. Bunu görerek Hazreti Ali Suriye'ye gitmek niyetinden vazgeçti ve 65 bin orduyu hazırlamıştı. Suriye için havaricinin mukabilesi için çıktı. Nehrivan adlı yere geldiği zaman havaricileri davet etti. Hazreti Ebu Eyyub Ensari'ye bayrak verdi. Her kim onu bayrağa girerse onunla savaşılmayacak. Bu ilan dinleyerek 4000 olan onların askeri, onlardan 100 kişi Hazreti Ali ile birleştiler. Ve büyük bir sayı Kufe geri döndü. Yalnız bir insan, 800 insan Abdullah bin Vahhab haricinin lider ilerlediler. Ve Hazreti Ali'nin 65 bin olan orduyla savaştılar. Bütün havariciler öldüler. Bir rivayete göre havaricilerin az sayısı 10 idi, kurtulabildiler. Hazreti Ali'nin ordusundan 7 kişi şehit oldu. Hazreti Amra binti Abdurrahman beyan etti. Hazreti Ali Basra'ya doğru yola çıktı. Hazreti Resulullah'ın zevcesi, mutahhire zevcesi Hazreti Ümmü Salama'nın huzuruna gitti. O dedi ki siz Allah-u Teala'nın hıfzında gidin. Hazreti Ali'ye dua etti. Allah adına yemin ediyorum şüphesiz siz hak üzerindesiniz ve hak sizinle birliktedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize evde kalmamızı emretti. Onun için eğer Allah ve Resulüne ben isyan edecek olmasaydım sizinle beraber giderdim. Fakat Allah adına yemin ediyorum ben size kendi oğullarımı oğlumu Amr'ı sizinle birlikte gönderiyorum. Benim yanımda en üstündür o. Benim canımdan daha fazla ben onu seviyorum. Bu zikir daha devam ediyor. İnşallah gelecekte de devam edecek. Bugün dahi ben Pakistan ve El Cezayir'in Ahmediler için duanızı istiyorum. El Cezayir'in mutlu verici bir haberi vardır. Geçen günlerde 2-3 günde 2 değişik mahkemeler yanlış suçlama olan Ahmedileri beri etti. Allah-u Teala bu insaftan yana olan hakimlere ceza versin, mükafat versin ve diğer insanlara dahi Ahmediler üzerinde yanlış duruşma açanlar aleyhinde yanlış karar vermesinler, doğru karar versinler. Pakistan'daki oradaki yöneticiler insaftan uzaklaşıyorlar ve kendi yetkilerinden yanlış bir şekilde kullanıyorlar yetkilerini yöneticiler ve hakimler. Allah-u Teala onlara dahi güç versin, kendi kinlerini ve düşmanlıklarını çıkararak baksınlar duruşmalara. İslahları Allah katında mukadder değil ise Allah-u Teala onlara ceza versin çabuk. Ve Ahmediler için Pakistan'da dahi barış sağlasın onlara. Pakistanlı Ahmediler, Pakistan'da yaşayan Ahmediler özellikle nafile ve duaya çok yönelsinler. Bu dualarda Rabbi kullu şeyin hadimuke Rabbi fa'fazni vansurni varhamni okusunlar. Allahümme inna nacaluka fi nuhurihim ve na'udhu beka min şururihim dahi bunu dahi okusunlar. İstiğfar eylesinler. Salavat çok okusunlar. Bugünlerde buna çok gerek vardır. Nafile dahi eda etsinler. Söylediğim gibi. Allah-u Teala onlara güç versin ve çabuk oranın durumu iyileştirsin durumunu. Bugün dahi
Ben namazlardan sonra bazı cenazeleri kıldıracağım. Birinci cenaze Mahmuda Abbas hanımın cenazesidir. Abbas bin Abdülkadir şehidin Hayırpur'un karısıydı. Hayırpur 29 Kasım günü 91 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun babası Doktor Muhammed İbrahim Bey King Edward Medical College'da tahsil görürken 1926 senesinde Ahmedi sınıf arkadaşından etkilenerek kendi karısıyla birlikte Hz. Muslim'in eli üzerinde biat ederek Ahmediye cemaatine katıldıydı. Mayıs 1951 senesinde evlendiler. Humda Hanım Profesör Abbas bin Abdülkadir ile Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi Hz. Mevlana Abdülmacid'in torunuydu. Hz. Sara Begum Hz. II. Halife'nin eşinin büyük kardeşi Profesör Abdülkadir'in oğluydu. 1974 senesinde bunun kocası Profesör Abdülkadir Hayırpur şehrinde şehit edildi ve çok büyük sabırla hayatını geçirdi. Sabırsızlık göstermedi ve Allah-u Teala'nın rızasına razı kaldı. Şehadeti üzerine gayrı teyzesinin oğlu taziye mektubunda yazdı ki Abbas iyi bir insan idi. Keşke sonu hidayet yolu üzerinde olsaydı. Humda Hanım ona cevap yazdı. Ben iftihar ediyorum ki benim kocam hidayet yolu üzerinde canını verdi. Sonra Humda Hanım'ın okul zanında bir dostu vardı Şefika Hanım. Tesadüfen Pakistan'ın General Ziaul Hak'ın karısı oldu. Bir seferinde kocasının başkan seçildikten sonra Ziaul Hak Bey'in karısı herkes benimle görüşmek için geliyorlar fakat Humda gelmiyor. Humda Hanım haber aldı bir yerden dinleyerek dedi ki öyle bir insanın karısıyla ben asla görüşmek istemiyorum ki benim imamım Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi cemaatiyle düşmanlık besliyor ve ondan sonra asla kendisiyle görüşmedi. Birçok iyiliklere sahip idi. Çok nefaset seven, çok iyi ve muhlis bir bayan idi. Namaz ve orucu hiç kaçırmazdı. Çocuklara dahi alıştırdı. Çanda vermek konusunda acele davranırdı. Hayrat vermek için daima hazır olurdu. Ramazan ayında öyle insanlar için daima evlerinde oruç açtırıyordu. Hilafetiyle büyük aşk vardı. Hilafete karşı mektup yazardı. Kendi eliyle bana. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını çok okurdu. Cemaatimizin kitaplarını ve El Fazıl'ı daima okudu. Son ana kadar. 2006 senesinde onun küçük doğru Doktor Amira trafik kazasında iki oğlu çocuğuyla birlikte vefat etti. Bunu dahi sabır ile göğüs getirerek ve sabırın örneğini gösterdi. Bütün akrabalar kendisinin birçok iyilikleri yüzünden kendisini seviyorlardı. Gayri Ahmedilerin dahi sevgi alakası vardı kendisiyle. Bıraktığı 3 kız ve 2 oğul vardır. Amerika, Kanada ve Norveç'te yaşıyorlar. Allah-u Teala onların hepsine, onun evladına ve onun evladına, nesline, onun iyiliklerine göre hayat geçirmeyi nasip eylesin. Merhume derecelerini yükseltsin. Bundan sonraki cenaze Rızvan Seyyid Naimi Irak'tan 13 Kasım günü 70 yaşında vefat ettiğine lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun oğlu Mustafa Naimi yazıyor. Benim babam rüyada kendisini Hz. Seyyid Abdülkadir Cilani'nin yanında gördü. O babama kendi ayakkabını verdi. Babam şunu dileyerek gecikti ki ben nerede ve Abdülkadir'in yeri nerede, ben onun ayakkabını nasıl giyebilirim? Fakat Hz. Abdülkadir Cilani ısrar etti ve babam ayakkabını giydi. Ondan sonra Hz. Seyyid Abdülkadir adamın birisini ve cemaatini işaret ederek dedi ki bunlara katıl dedi. Bundan sonra
Rızvan Amini rüyada Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i dahi gördü. Belli bir sonra MT vasıtasıyla cemaatiyle tanıştı. Rızvan Bey dedi ki rüyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüydü. Bundan murat kendisinin gerçek sadı Hz. Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın gelişiydi. Ve ikinci rüyasında cemaat ve bir zat gösterildiydi. Bana Abdülkadir Bey bana işaret ettiydi. Buna katıl. Ondan murat Hz. Emirül Müminin halife ve onun cemaatidir. 2012 senesinde biat etti. Merhum Salih akrabalara yardım eden, fakirlere yardım eden idi. Tebliği çok severdi. Zayıf olmasına rağmen, muhalefete rağmen kendi bölgesinde Ahmediyetin tebliğini yapardı. Kendi bölgesine daima nasihat ederdi ki biat ederek cemaate katılsınlar. Onun oğlu ve karısı ve karısının kardeşi dahi biat ettiler şimdi. Allah-u Teala onlara sebat versin ve merhumun iyiliklerini devam ettirmeyi nasip eylesin onlara. Merhumun derecelerini yükseltsin. Bundan sonraki cenaze Malik Ali Muhammed'in cenazesidir. Sergoda Muhammed Afzal Zafer Murabbi'nin Kenya'nın babasıydı. 20 Ağustos günü 90 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1974 senesinde esiri Rahi Mevla olmak saadetine dahi naip oldu. Cemaatin işlerine, murabbileri, vakfe zindagilere çok saygı gösterirdi. Merhum teheccüdü kaçırmaz. Namaza, oruca bağlı, misafirperver birisiydi. Fakirleri seven birisiydi. Sabır ve şakir idi. Akrabalara iyi muamele yapardı. İyi ve muhlis insan idi. Kur'an-ı Kerim'in tilavetini daima yapardı. Ve birçok çocuğa Kur'an-ı Kerim'i okuttu. Bıraktığı 3 oğul ve 11 torun bırakmıştır. Muhammed Afzal Zafer Bey murabbidir. Kenya'da söylediğim gibi oğluydu. Meydan sahasında olduğu için Kenya'daydı. Cenazeye katılamadı. Defnine katılamadı. Babasına Allah-u Teala ona dahi sabır ve hafıza versin. Merhumiyle mağfiret eylesin. Derecelerini yükselsin. Bunda sonraki cenaze İhsan Ahmet Lahor'un cenazesidir. Şefkat Mahmud'un oğluydu. 26 Temmuz günü 35 yaşında korona yüzünden vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazret Maulvi Nuruddin Acmal Afgoleki Gujarat ilinden Mesih Muhammed Aleyhisselatü sahabisinin torunuydu ve İrşad Ahmet Gujranwala'nın torunuydu diğer taraftan. 2 sene Rachna Town Lahor'da Sadr Cemaat hizmet etmek nasip oldu kendisine. Ayrıca Delhi'nin bir amareti tinde Secretary Nav Mubayin hizmet etmek nasip oldu. Tebliği çok severdi. Allah-u Teala'nın lütfuyla kendisini 8 kişiye biat ettirdi. Bıraktığı karısı dışında 2 oğul Hannan Ahmed Masrur 6 yaşında ve Mubin Ahmed Tahir 3 yaşında ve bir kız Saira Hanım 5 yaşında. Bunun dışında baba ve anne ve 3 kardeş ve 2 kız kardeş bırakmışlar. Allah Teala hepsine sağlık versin. Çocuklara kefil olsun ve onların iyiliklerini devam ettirmeyi nasip eylesin. Merhumun derecelerini yükselsin. Bundan sonraki cenaze Riyazuddin Şams Bey'in cenazesidir. Maulana Celaluddin Şams'ın oğluydu. Küçük oğlu. 27 Mayıs günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhumun ailesinin tanımı böyleydi ki Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü'nün sahabesi Hz. Miya Muhammed Siddiq'in torunun oğlu, Hz. Miya Mahmud'in Seyfvani'nin torunu, Hz. Khaca Ubeydullah'ın torunu anne tarafından. Ve Hz. Maulana Celaluddin Şams'ın oğluydu. Bütün bunlar eshablardan idiler. Musi idi. Bıraktı 2 kız ve 1 oğul bırakmıştır. Allah-u Teala sabır ve hafıza versin çocuklarına. Karısı önceden vefat ettiydi zaten. Merhumu Allah-u Teala mağfiret eylesin, derecelerini yükselsin. Onun kardeşi Muniruddin Şems diyor ki merhum çok iyiliklere sahip idi. Namaza bağlı,
çocuklara daima namazı nasihat eder. Hilafeti çok severdi. Evde daima hilafete bağlı kalmak sözlerinden söz edilirdi. Hastalık günlerinde dahi 2 sene oldu. Benimle görüşmek için geldi ve hasta olmasına rağmen sabır ve hafızayla ile çok iyi mizaçla konuştu benimle. Çocuklarını düşünüyordu. Kendisini değil. Herkes diyor ki daima gülümsüyordu. Herkes ile beraber kalırdı. Ve her durumda onlara beraber olurdu. Allah-u Teala merhume mağfiret eylesin ve derecelerini yükseltsin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.